Malawi Today. Ndikutengereni dziko lija la Palestine. Pamene nthawi yathu ikuti 8 minutes past 3. 8 minutes past 3. Mabwana atipeza tili panjatu. Utambwali tachita. Nkofunikira ndithu kuti apo teti imeneyi ikhale yomalizira. Titamange mabwana akamabwera atipeze titaonjola titaonjolako titithamangisa kantchito pang'ono ikhala yomaliza imeneyi apo teti imene ndi yomalizira mu tsiku la lero ndithu pa 31 January 2026 abarango olemekezeka pachichewa amanena kuti nyumba yowetera mphaka mamuna sagona mbolanda. Nyumba yowetera mphaka mamuna aisagona mbolanda. Imene ngozi tsiku lina lake amphaka amenewo akadzasowa makoswe nyumbamo ayi ndithu amangombwandira mwa mamunayo umbwandi nangasali mbolanda amandeye khoswe umapezeka uli kuchipatala. Umakapezeka uli kuchipatala mphaka atadumphira atamenya zidodolido kungomenya chidodolido ali m'miyendo amayo kuyamba kulira. Ndi azibambo ino amene mmaweta mphaka nyumba chonde yesesani kumakhala osamala. Nyumba yowetera mphaka siti mamuna sayenera kugona mbolanda tsiku lina mudzapezeka muli kuchipatala. Mphaka ameneyo atakupangani tintini mphaka pusi ameneyo ayi ndithu adzakulizani. Ndi akadzangokulizani ngozi. Ngozi bwino umazitenga bwino amphaka asiwosewera nawonso akasowa makoswe amambo amenya mabhakisama chidodolido mwazibambo amene ali mbolanda mukapezeka muli kusento kuchipatala. Ndiye kumasamala kumaonesesa ndithu pogona umavala majizi matrauza amajizi pogona nyumba yowetera mphaka munkhani ndithu imeneyi yochokera mpalestine. Tatiye timvere limodzi. Inenso ndikuthamangira kuti ndilowe mkati ndigwireko ntchito tikumanaso chamma past half past 8 ni nthawi imene ndingatulukenso kena kuti thamangaso ni nkhani zimene tingazilephere. Mbuli nkhani zosiyanasiyana ku Irani kuli nkhani zili mbwe, ku America nkhani zili mbwe, ku Palestine nkhani zili mbwe, ku Syria m'mayiko osiyanasiyana nkhani tu zili mbwe. Ndiye pali anthu ena amati ukalephera nkhani za ku Irani basi itukwani mmanzitayisa nthawi mmanzitukwana nokha kaya mmangozisambwadza nokha chifukwa ngati muli nkuthekera bwezi mutenga nkhani zimene mazikonda inuzo nkumabwereza nkafuna kulankhula ena mmanlankhula monyoza kukakati pali amene mudalemba ntchito. Mulipe kufuna chilichonse mzilamulira pa social media pomwe kunyumba mutenge ulamuliro pa social media yaso mutengeso ulamuliro muzalamuliranso anzanu anga mudalemba ntchito. Anthu ogwetsa ulesi inu mungokhala mmanyazi mmangoperekera umboni kuti inuyo ndi anthu olephera kumakhala kulephera kumeneko nanga munthu umakalilamulira nzako olinso mudamlembe ganyu. Ndipo tukwana mbata ndi mtukwana ameneyu zimpweteke mmangozionetsera nokha pa social media kuti ndinu anthu olephera. Kumeneko ndithu kumakhala kuzionetsera pagulu pa anthu kuti ndinu anthu olephera chifukwa inu simukamulamulire mastermind zochita. Mukalamulire mastermind zochita mudalemba ntchito mmalankhula mtima lilizi nkumangosambwadza mmasambwadza nda mmangozionetsera kuti mulibe khalidwe usowa umunthu.
munkhani yochokera ndithu dziko limeneli la Palestine akutiuzana kuti Hamas should join the Palestine Liberation Organization PLO and commit to non-violence to attain independence for an undivided Palestine, said the foreign minister of the state of Palestine, Vasem Eryani Shaheen, speaking to the Hindu in an inclusive interview. Miss Shaheen said, Hamas, which has been fighting the Israeli forces in the Gaza Strip, needs to subscribe to the mandate of the PLO, which includes a recognition of the state of Palestine. Recognition of the state of Israel. Munkhani tu imene yabalanga olemekezeka kuchokera ndithu ku dziko limeneli la Palestine akutiuzana kuti chipani cha ndale cha ku Palestine cha Hamas chikufunikira kwambiri kuti chijoine mu organization ya PLO, Palestine Liberation Organization. Komanso akuyenera iwowo pambuyo poti ajoina akuyenda kusiya za mtopola. Ndicho linga chonena kuti dziko limene la Palestine likhale pa ufulu uzilamulira, komanso dziko la Palestine likhale losagawikana. Omwe alankhula zimeneziwa na nduna oona za maubale a dziko limeneli la Palestine komanso ndi mayiko ena amene wandithu ndi mayi Vasem Eryani Shaheen amene wandithu analankhula zimenezi ndi The Hindu kuchokera pa interview yawo imene ndithu iwowa amayiwa amapangisa ndithu kuwafunsa mafunso awiri atatu kumene kutithu ku the Hindu inclusive interview. Popiti yankhani imene akutiuzana kuti Hamasi ndi chipani chimene ndithu chimachotsana chimbenene kumachotsana chimbenene ndi Aisraeli. Komanso akupita kutiuzana kuti Hamasi akuyenera ndithu atsatire ndithu alowe mmenemu mu PLO mkatikati muli mandate wonena kuti dziko la Palestine nalonso likuyenera kusapanga ligogonize dziko lija la Israeli. Popiti yankhani kunena kuti PLO is an umbrella organization of all Palestinian factions. Whoever wants to be part of the Palestinian political structure needs to join the PLO, and whoever wants to join the PLO needs to subscribe to the mandate of the PLO, said Ms. Shaheen, detailing the mandate of the PLO, which includes recognition of the state of Israel. Hamas has been in de facto control of the Gaza Strip since 2006, when it defeated the Fatah party of President Mahmoud Abbas in an election. Popiti tonkhani kunena kuti amayi anapitirira kufotokoza pa interview imene kunena kuti PLO ndi umbrella kuzipani zonse za ndale zimene zikupezeka ku Palestine. Kuchipani chilichonse chimene chikufuna kutengapo gawo mu ndale za mdziko limeneli la Palestine akuyenera kujoina umbrella imeneyi ya PLO. Komanso pambuyo poti ajoina
akuyenera kutsatira mfundo zimene zikupezeka mu PLO. Kuchokera mu mfundo za PLO ndizonena kuti dziko la Palestine nalonso lipange ligogonize dziko lija la Israeli kuti nalonso ndi dziko loyima palokha. Popitirira kuti uzonena kuti chipani chimene cha ndale cha Hamas chimene chinakhazika boma mu mzinda uja wa Gaza Strip, pambuyo ndithu atapanga chisankho kenako atazapanga government of national unity sizinaphuleka anthu, koma chisankho chimenechi Hamas idapeza chipambano. Atazapanga government of national unity adasemphanaso maganizo, mapeto ake Hamas inapanga occupied mzinda umene wa Gaza ndi kukhazika boma. Pambuyo poti mu 2006 Hamas adawina chisankho kugonjetsa chipani chicha, kuchigonjetsa kuchipatsa mabullet chipani chicha cha Fatah, komwe kukuchokera president wa dziko limeneli la Palestine Bambo Abu Mazen, amfumu achimbende kapena kuti Mahmoud Abbas, a president a dziko limeneli la Palestine. Pomalizira nkhani kunena kuti the Palestinian Authority led by President Abbas akuti boma limene kupezeka mu dziko limeneli la Palestine, la Palestinian Authority, president wake ndi Mahmoud Abbas, amfumu achimbende. Which constitutes the core of the state of Palestine. Akuti president ameneyo kuchokera mu Palestinian Authority ndiye mwali mtsogoleri wolamulira dziko lonseli la Palestine. Is based in the West Bank. Akuti kuboma limeneli maziko ake government imeneyi ili kuja kuchigawo cha West Bank. While Hamas controls Gaza, pamene Hamas ndithu iwowa akhala kupanga control mu mzinda umene wa Gaza. Pambuyo posepana maganizo iwowa anati iyayi Palestine tigawane. Kupsa kwa matowo nkung'ambika. Palestine adagawika pakati, West Bank versus Gaza Strip, Hamas kukhazika boma. Hamas believes in armed resistance. Popiti tunkhani akutuzana kuti pamene Hamas imakhulupirira kwambiri zibagera resistance, kumenyerera ufulu kudzera mu mafight, amakhulupirira kwambiri zibonyongo a Hamas, amakhulupirira kwambiri ndewu. While Fatah akuti pamene chipani cha Fatah cha Palestine the dominant faction within the PLO believes in building a Palestinian state within the pre-1967 borders. Popiti nkhani akutuzana kuti kumamvetsesa bwinobwino. Pambuyo poti chipani cha Hamas chimankhulupirira ndewu zotibulana basi, azingogagadana azingosumbudzulana basi, zimene amakhulupirira Hamas resistance mafight. Pamene chipani cha Fatah chimakhulupirira kunena kuti kukuyenera kuti Palestine likhale dziko
lozimira palokha. Komanso malire akhale omwe aja omwe a United Nations adagawa ndi kuyika mabikoni, kuyika nzere kuti uku ku Palestine, uku ku Israeli. Ndiye chipani chimenechi cha Fatah chimakhulupirira kwambiri kuti mdziko la Palestine mukhale ufulu wozilamulira, pamene Hamas amakhulupirira ndewu. Zasiyanatu. Hamas amakhulupirira mafaiti kutibulana basi, azingogagadana, azingosombodzolana kupanga resistance. Iyo ikati resistance azingosinjana nda Israeli. Pamene chipani cha Fatah chomwe chikupanga dominate mu government imeneyi ya Palestine Authority, komanso mu umbrella imeneyi ya PLO, amakhulupirira onena kuti ife chofunikira tikhale pa ufulu ozilamulira. Malire ndi omwe aja a 1967, pamene Hamas amakhulupirira mafaiti basi za ndewu basi. Koma habari zinthu zinazi pomalizira nkhani akutiuza kuti Mrs. Shahini said Gaza and the West Bank should not be viewed separately from each other, and the need of the hour was for all factions of Palestinian struggle to unite. Pomalizira nkhani nduna yoona za maubale a dziko limeneli la Palestine ndi maiko ena, Mai Shahini anapitia kulankhula kunena kuti nkumalizira kuti Gaza komanso West Bank mizinda imene sikufuna kuyiyang'ana mosiyana iye. Kuti zinthu tiziziyang'ana mosiyana, kuti ku Gaza nzina, ku West Bank nzina. Chofunikira kwambiri nkuti magulu onse a Palestine akhale pamodzi, azivutikiraso limodzi. Osati dziko la Palestine kugawikana ngati imene zidakhalira apamu nkhondo imene mwakhala mukuiona a Hamas pa battlefield ndi anzawo a Islamic Jihad ku Gaza ndi Maisraeli aku West Bank kumangoonerera ngati mpira dziko la Palestine kugawikana. Nzima iyo ngati nduna yoona za maubale a dziko limene la Palestine wana kuti nkhani yakumeneko ku Palestine ndiyosafunikira kumangoona mwapaderadera kapena mwapadera Gaza ndi West Bank, no, koma wonse Mapalestina amene akupezeka menewu akupezeka mu Palestine. Magulu onse a Palestine, zipani zonse za ndale za Palestine kukhala pamodzi nkumavutikira limodzi. Osati a Hamas kumapanga zawo, aku West Bank kumapanga zawo, ali ayi. Nkhani ndi imene itu kwakumva wamva kusiyana kwa pakati pa Hamas komanso chipani chija cha Fatah mu mfundo zawo ndi kosiyana. A Fatah amafunisisa kuti dziko lija likhale pa ufulu wozilamulira. Pambuyo poti apeza ufulu wozilamulira azikhala mabata ndi mtendere, pamene a Hamas ndi amakhulupirira ndewu. Koma apa kwa uzonena kuti inuyo a Hamas mulowe mwambulela ya PLO. Mukalowa mwambulela ya PLO muli mfundo zonena kuti nawonso a Palestine adzapanga recognize dziko la Israeli. Malire ndi omwe aja a 1965 omwe adadulidwa kuti uku ku Israeli, uku ku Palestine. Iyi ndiyo nkhani yochokera mu Palestine. Amene sadamveseseyo kukacha nkufusa mukadzuka.